Hello, loite ho. Welcome back to another video. Tuni hin Wonder Woman Part 1 ana sei u hite. Hiche film a Wonder Woman ahilouleh Princess Diana kichemnu hi Israel mi Jews ho ahin, amin hi le Gal Gadot akitin ahi. A film hi 2017 kum a chun akitho ahitan, a film in IMDb rating 10 lah a 7.4 amu jouvin ahi. Ahile thusim chu seipan taute. Nikhat Diana Prince ahilouleh Wonder Woman kitinu hin office a anatohna hin lim ho chu aga ven ahile First World War laiya lim kilah u adongmapa jaona lim chu ahin mudoh tan. Chua chun thusim chu ahin geldoh tan ahi. Diana Prince hi secret island khat a cheng Queen Hippolyta kitinu chanu ahi. Hiche achennau island mun chu Themyscira kitin ahi. Hichea chu koima galut kha nailou hin, acheng ho jong chu numei ngen ahiuvin, pasal kiti mongmong alut kha naipoi. Chule hiche laiya cheng numei ho jong chu mo um hilouvin, gal a ding a kigo uva, chemjam vat them tah ngen ahiuve. Princess Diana jong chu chapang cha ana laiyin, nikhat anu tomkhomna hin thusim khat ahin seipeh tan ahi. Masang masang laiyin Zeus kiti pathen khat ana ume. Ama chun mihemte hi ahin sem tan ahi. Mihemte chu ibola sem ham tile khat le khat kingailu tah a, kikhoto tah a, kilungset tah a umkhomna diuva ahin sem ahi. Ahinla Zeus chapa Ares kitipa chun apan asemsa mihemte chu avet nompon. Amaho kah a chu kinah kibouna asem tan, alungthim u kitomosah tan. Hitichun ama jong chun mi ahin that pan tan ahi. Hiche phat chun pathen dang jouse chu apangkhom tauvin Ares chu akidelpi tauvin ahi. Hinla Ares chu God of War ahi jeh chun ajou tapouve. Chuphat chun apa tah Zeus chu ahung kumlha in Ares chu ahung kidelpi tan, a power jousen ahin kap tan ahile, leinoi lang ahung lenglha tan ahi. Chuin chem khat jong chu asemin aban hung kitomdoh kit tengle mihemten atha theina dingin, hiche chem chu leiset a akoipeh tai. Hiche chem chu Princess Diana in amu mu chun adei lheh jengin, itile chu kachoi thei dem ati tan ahi. Hinla, a kung fu jil ding, chemjam amat ding chu anu chun, Hippolyta chu anompon. Hitichun chem nikhat training abolpeh chu ahin mu tan ahile, ahilnu chu pho kitin aphoh tan ahi. Chuphat chun Antiope a master nu chu lunghangin anu koma chun aphun tan ahi. Nachanu hi hitihin imacha helouvin umle, Ares hung thoudoh kit tengle ipi alo dem, thilhi tai. Hoitah in hil ngai atin. Hoitah in training ahin bol tan. Nasatah in ajat getna sa hah jon ahin hil tan ahile, Princess Diana jong chu ahung them tan ahi. Nikhat Princess Diana twi panga dinga fresh air ahop pet tah hin vanleng khat hung lenglha chu amu tan ahi. Chuphat chun Prince Diana jong twi lah chun kikholut jelin hiche jet fighter pilot pa chu agahuhdoh tan ahi. Amapa min chu Steve Trevor ana hi. Ama chu England sepai ho ahin ahung galjamna ahi, accident kha ahi. Agalmite Germany te chun kongin ahin delpei tauvin ahile, hiche Wonder Woman te khu, Diana te khu numei jouse chu akithouvin, hiche German sepai ho chu banei chan kikaptopiuvin, athat gam tauvin ahi. Hiche gal jou chun Prince Diana chun Lasso of Hestia kiti thudih seina khao a chun Steve chu ahenchah khe in, ibola lai nahunga, ipi bola chu nahin del ham ajeh seiyin tin adong tan ahi. Chuphat chun Steve in jong chun thudih ahin sei tan ahi. Kei hi UK sepai kahin, CID a kapan ahi. Nikhat hi hiche lekhabu chemical asepgot nau Germany te in mi thagamna dinga lou asem nau lekhabu chu kahin pua kahin jampi ahi. Hiche lekhabu chu Isabel Maru, Germany scientist nu sut ahin. Hiche lekhabu formula chu akimanchah le chun vannoi leiset a hi lou tamtah kisema mi thina thei, super power choina thei levai um ahi. Chea chu hiche lekhabu chu kahin pua kahin jampi ahi. Chuphat chun Princess Diana jong hiche hi Ares kitipa plan ahi, ama lunggel a hi mipi jouse phamo kit ahitai tin, ama thana dinga kikoi chem chu ahin kichoi tan. Hitichun kong neo khat na chun Steve te chun hiche island chu dalhan Ares khamtan ding chun ahin hungdoh lhon tan ahi. Chujou chun asin a chun England chu ahung kimun ahi. Chea chun milen milel ho sepai lamkai jouse chu akihoukhom uvin. Chea chun Princess Diana le Steve jong chu aum lhonin ahi. Amahon asei thupi pen u chu ahile Germany te chun poisonous gas mi thana ding lou chu asem chai u te asem nailou ham ti ahi. Ipi hile hiche thilsem u chu khamtan teitei ding tiuvin lekha ahin pohdoh Steve in chuchu asim uvin ahile, gullui pao a kijih jeh chun koimacha chun alehdoh thei tapouve. Ahinla Princess Diana chun asim thei kit tan ahile, asim in ahile Germany te chun poisonous gas chu gal kikaptona mun a front a hin thejah ding ti tauve ti phat chun akhamtan dingin akigo tauve. Hitichun UK te chun hiche Germany a spy ahilou intelligence a koi u mi themkhat Charlie kiti ho, Chief kiti ho toh chun akihoukhom uvin. Wonder Woman jaona in ipi atile poisonous gas chu suhtang a um thei dem tin aseikhom tauvin ahi. Chuphat chun Wonder Woman ahilou le Prince Diana jong chu No Man's Land kiti Germany te le England te kikaptona kholai tah chun ahung lenglut in meithal ho chu akhut in banei chan adaldoh in ajepdoh in Germany sepai ho chu banei chan agavon agathat in hitichun akhomite chu suhgenthei a kon chun ahuhdoh tan ahile amaho jong chu akipah lheh tauvin ahi. Chunilhah chun goljona la asauvin alam uvin akihot uvin ahi. Prince Diana le Steve jong chu alam khom uvin amani kikah a chun kilungsetna chu ahung pung jeng tan ahi. Ahinla langkhat langa chun Germany te chu Ares kitipa tilsetna jal chun alung phalou, thil phalou agel u chu adai dih pon. Hitichun poisonous gas asem u chu UK te sepai lah a chu pohkehsah teitei ding lungthim chu agong teitei uvin ahi. Prince Diana jong nilhah khat hiche German sepai lamkaipa sunga Ares lutna dinga ginmopa chu agavogun ahile Steve chun ahung khamin ahi. Ajingin Germany te chun hiche poison gas chu ahin kap tauvin ahile poisonous gas jal chun khomite mipi tamtah chu athitan, sepai tamtah jong athitan ahi. Chuphat chun Wonder Woman chu lunghang behseh in adongmapa Steve chu nangin neikham ji ahi tin ama chu angoh tai. Ajingin Germany sepai lamkai mi aphamo a ginmo, Ares sunga lut dinga ginmo pau chun poisonous gas dimset jet fighter sunga koiya UK a kaplut ding agon pet chu akimu tan ahi. Chuphat chun Wonder Woman jong lunghang behseh in hiche Germany sepai lamkaipa chu Ares thana ding chema chun asunlih tan ahi. Ahinla ama chun Ares that dan a kigel vang chun leiset a chun chamna um naipon, gal chu um jing nalai in ahile ama chu alungdong lheh tan ahi. Chujou chun USA lamkaipa sunga Ares tahtah lutpa toh chun akimuto kit tan ahile Wonder Woman jong chu atija tan ahi. Hiche Ares chun aseina leiset mihemte hi kin bomb ho poisonous gas ho kasempeh ahipoi. Formula ho kaseipeh maimai hin amaho achepset jeh u le akiloset jeh u, leiset lo ding agot jeh uva chu chilou ho chu akisem uva amaho le amaho kithat ahibouve. Kei bol ahipoi ati tan ahi. Chuphat chun Wonder Woman chu alunghang in nang naseipeh jeh tahtah hitai kibui gam u ahitai nang jeh ahi tin hiche Ares toh chun akidel poh lah lah jeng lhon tan ahile alang alangin athoh gim lheh jeng lhon tai. Hitia akidel lhon laitah chun Steve holoi chun hiche poisonous gas umna khat chu apohkehsah tauvin ahi. Chuna chung chun achun vanlenga um pen chu Steve chun alen toupin vanthamjol langa tolkhehsah louvin ama hinkho jong kikatdoh ahilou le kiphaldoh in hiche vanleng toh chun apohkehsah tan ahi. Wonder Woman in jong adongmapa thi amu phat chun alainat behseh in akap in apeng jeng tan ahi. Chuphat chun a power jouse chu ahin kilah khomin hiche Ares mi phalou pa chu tha ding ahin ti tan ahi. Ahinla chupettah chun adongmapa chu alungmitna chun hung kilang kit tan, mi phamon tin mi that in pang jongle nangin mi natha lou ding, thilpha joh nagel ding, hinkho a aphalam joh najot ding ahi tin ahin tilkhou tan ahile ama ahing hoi kit tan ahi. Ahinla chu jouse chu Ares duha joh lungthim joh anei kit phat chun Wonder Woman chu alunghang behseh in a power jouse mangchan hiche Ares chu akaplih tan ahi. Chujou chun gal hung kichai tan ahile mipi lah chun cham le lungmonna chu ahung um kit tan ahi. Chujou chun office a aum pet chu ahung kimu kit tan. Chua chun lim kappa chu Wonder Woman chun kipa thu aseina thutah chu akimun. Chujou chun Wonder Woman jong chu kipah tah in mipite kipana ding le huhhing dinga pan alah dan chu ahung kimun. Hichun ahung leng touvin ahile thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello loite ho, tunia Wonder Woman part 1 iseinau chuchan chu hintin, hiche thusim hi nom nasa a part 2 sei kit hen nati le hiche channel a hin like, share, comment le subscribe ana bol in. Aban ikimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha, bye bye.